Tei ʻoki mai roto i tōna nohoraʻa i Le Havre, tōna ʻoire tumu. 2 matahiti ʻoia i te fenua ʻEnata, i reira tōna ʻiteraʻa i te fifi nō te feiā taiʻo puta i reira, ʻaita e taiʻoraʻa rahi nō te puta ʻore, nā te feiā ʻāpī iho ā rā, i taua mahana ra i tupu ai te manaʻo i roto iāna e ʻimi hōʻē rāveʻa nō rātou. C'est à mon retour de Polynésie, Iāʻu i hoʻi mai nā Nuʻuhiva mai, tōʻu ʻiteraʻa ē, mea rahi mau ā te puta i teie ʻoire, ʻia faʻaauhia i tō te fenua ʻEnata. I manaʻo ai au ē, e tano e ʻimi i te haʻaputu ei ō. À mon échelle, à une donation. Ça va te plaire, ça. Les mangas. ʻAita atoʻa i maoro roa, piʻi atu ra Kim i te tahi tāʻatiraʻa, nā tōna mau mero ia i tauturu iāna i te faʻatupuraʻa i tāna fā. 75 kiro puta i roaʻa, e te rahiraʻa nō roto mai ia i te faʻatereraʻa o te ʻoire. Toe mai te hāponoraʻa nā te pahī, 700 euro te haʻamāuʻaraʻa. Maoti atoʻa te rāveʻa a te tāʻatiraʻa i putu ai te moni, e tauturu rahi tā rātou i teie pōtiʻi iti i roto i tāna tautoʻoraʻa. On savait bien que pour une jeune de 16 ans, Nō te tahi tino ʻāpī parau mau, e ʻere i te mea ʻōhie i te haʻaputuraʻa i te puta, e te ʻimiraʻa i te moni. ʻUa ʻāmui ra te taʻatoʻaraʻa o tō mātou mau mero, nō te manuiaraʻa o teie tāpura ʻohipa nehenehe mau. Un grand succès. ʻUa ineine te mau puta i te utahia i niʻa i te pahī, faʻarevahia mai ai e tae i Nuʻuhiva i roto i te ārea e 4 ʻāvaʻe.